Rabo de cabuya, no se asusten, tranqui, soy yo con el cabello embrujado, mana. Ayer me lavé el cabello en la noche para hoy madrugar a plancharme el cabello, mi amor. Sí, mi linda, hoy el desayuno espero, porque hasta cuando todo es directico para la cocina. Y yo dije, no, mi amor, hoy me voy a planchar el cabello primero y después hago el desayuno. Y así hice, mi amor, así hice. Hice arepita frita con revoltillo de huevo, café con leche, porque estaba la cabra masticando. El ser que vive conmigo trajo el pollo para el almuerzo, así que me puse yo enseguida a sazonarlo, mi amor, con buen sabor y sal y color. Ahora yo no sé, ahora se me pegó la palabra mi amor y a todo mi amor. Mi amor también me hizo un juguito de piña para el almuerzo y como nos invitaron para una fiestica a última hora, porque estaba yo arreglando el traje de baño, la bermudita para el escuincle mayor, el pañito, mi amor, y me puse a fritar el pollo. Bueno, manas, este fue el almuerzo, pollito frito con guasacaca que tenía en la nevera y juguito. Nos bañamos, nos arreglamos y aquí estábamos listos con el bolsito para agarrar carretera. Lo único malo era que era las 2 de la tarde, mana, y salimos a esta hora nosotros con ese sol más caliente que la lengua de la vecina mía, pero bueno, todo por ir a la fiesta, todo por cumplirle. Bueno, por aquí vamos llegando a la entrada de la piscina. Es un poquito larga la entrada de la piscina, pero imagínate, yo tengo que recordar porque si no, ustedes se van a cansar de ver mi video. Bueno, mana, por aquí entramos a la piscina y se llama Mi Sueño. Por aquí los rabos de cabuya enseguidita fue cambiándose y para la piscina. ¿Cómo que no? Claro que sí. Eso fue llegando y metiéndose a la piscina porque a ellos les encanta estar metido en el agua. Mana, así estaba la decoración de la tortica, había de todo, un poquito, mana, sencillita, pero bonita, claro que sí, como que no. Y por aquí estaba yo, trague que trague, mi amor, porque para eso fui a tragar, ya que no me pude bañar en la piscina, me tocó tragar, porque también iba incluido ahí en la piscina grandes y niños, y yo de estúpida no me llevé muchito para yo bañarme. Bueno, manas, después que se cansaron de estar en el agua, salieron a comer arrocito así como trifásico, bien sabrosito estaba, delicioso. A las 4:30, 5 le cantaron el cumpleaños al niñito, le dieron los regalitos a los niñitos, mis escuincles más contentos que muchacho comiendo moco con sus regalitos, y bueno, cada quien para su casa, mi amor. Otra vez cogimos carretera. Ustedes saben que las carreteras son peligrosas, mi amor, y más tardar nosotros nos pasamos así 5:30. De ahí para atrás enseguida. Bueno, hermanas, llegamos a la casa y esto es Clean que fue revisando su juguete. Eso fue todo, espero que les guste. Nos vemos en el próximo video. Si quieren el dulce, se van por la segundita. Bye.